Richard brawd Robert. Hwra! Mae amser yn heibio roedd newid ar fyd, medd Richard brawd Robert. Hwra! Ar ôl llawer cais i gael bod yn MP, daeth llwyddiant o'r diwedd i Richard bach fi. Yn 1868, cefai set yn y tŷ, medd Richard brawd Robert. Hwra! Oh, happy we are all my boys, happy we are all. Dwi'n disgwyl cael eich gweld chi a lamau'n gymryd o. Roedd na 15 yn Gymru o chi gyd yn chwilio afon Menai a'i taith i newid byd. Oh, happy we are all my boys, happy we are all. Dwi'n disgwyl cael eich gweld chi a lamau'n gymryd o. Am dan chwythu yn ffafrio ar ein rhan, gan dawnsol yn iseiriol a aelod taith i lan. Oh, happy we are all my boys, happy we are all. Dwi'n disgwyl cael eich gweld chi a lamau'n gymryd o. A'i ffibio pen Caergybi i lawr y Cilford Cas, Bibl anodd bryniau Cymru a ffilm Iwerddon Las. Oh, happy we are. Hei, lle da i fod yn ddiwrnod dau. Ti'n iawn? Maen nhw'n mynd tir eto am fisod. Hi, Johnny! We wanna have a good time. We wanna have a skinful with us. Pwy gythral di hwnna? Yw grip yn trio denu i'w hwrthu. Go away, you thieving bugger! You're not getting my money this trip! Dwi'n mynd i'r yma. Mae na far bach yn cala o, lle mae'r morwyr yn dod am